Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus shiyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah, mari sejenak geutanyoe bersama mengucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana nibak malam nyang mulia nyoe, nibak teumpat nyang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe dapat berkumpul kembali dalam nuansa syiar agama dalam Islam berupa dakwah menyambut kedatangan bulan suci Ramadan. Nibak malam nyoe, rayeuk that syukur geutanyoe kepada Allah di ateueh karunia nikmat rahmat dan sejahtera yang diberikan oleh Allah, sehingga mantong neubri kesehatan dan kesempatan kepada geutanyoe untuk dapat tahadir nibak acara-acara perayaan hari besar Islam nyang lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe nibak malam nyoe antara satu sama lain beuneujadikan oleh Allah sebagai pertemuan yang melekat persaudaraan dunia wal akhirah. Salam ma'assalam kembali geutanyoe haturkan, geutanyoe kirém sesuai alamat. Pula kita alamatkan dalam leumong sidroe aneuk yatim yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang merupakan pimpinan dari segala hal yang ada setelahnya ada, yaitu alam seluruhnya. Beliau merupakan pemimpin revolusi alam. Sebagai pimpinan kenabian, juga beliau memiliki pangkat tertinggi kenabian dan kerasulan. Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga salah dan salam geutanyoe lakée nibak Allah. Kiranya rahmat sejahtera, gaséh sayang Allah selalu Allah curahkan kepada yang mulia Habibina wa Syafi'ina wa Dzukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta kepada keluarga dan juga para sahabat beliau sekalian. Demikian hana tuwoe doa geutanyoe takzim istimewa kepada alim ulama, baik itu ulama nyang na ban sigom bumoe Allah Subhanahu wa Taala, istimewa bil khusus kepada alim ulama Aceh. Sabe geutanyoe doakan, mudah-mudahan alim ulama nyang na di Aceh sabe diberikan perlindungan khusus oleh Allah berupa kekuatan dan kesehatan, sehingga dapat neubimbing geutanyoe kepada jalan yang benar, iktikad yang benar, di bawah tampung payung Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mulia, istimewa kemuliaan kepada ureuëng syik geutanyoe, gurée geutanyoe, selaku pimpinan dayah Raudatus Salam Serambi Aceh di Kecamatan Makmur, Kabupaten Bireuen, ya, serta dengan keluarga beliau sekalian. Itu pula sama-sama kita doakan. Gurée geutanyoe Walid serta keluarga selalu diberikan ketabahan oleh Allah, juga neumurahkan akan rizki, demikian diberikan kesehatan sekeluarga dunia wal akhirah. Mudah-mudahan Walid beuneubri kesabaran oleh Allah dalam menjalani roda pendidikan keagamaan, yaitu nibak dayah geutanyoe nyang mulia nyoe. Itulah butuhnya persatuan dan kesatuan dalam gampông untuk menyokong tempat-tempat agama bék sampai maté. Karena apabila dayah nyang kana iteumé maté, nyan preh azab Allah. Nyan bertubi-tubi geulom bala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena kenapa? Dayah itu merupakan wadah di mana di dalam wadah tersebut tertuang semua yang termaktub di dalam syariat agama Allah. Teumpat ploh ulée aneuëk geutanyoe. Ha, teumpat pasok akan ilmé nyang sibagoe pondasi dasar, itulah dayah. Makanya, tugas geutanyoe petinggi-petinggi pemerintahan tingkat gampông, berikan dukungan. Ajak masyarakat, bukan hanya aneuëk miet, ma dan yah aneuëk miet juga kita serukan untuk belajar, yaitu bak dayah. Bék sampai seungu dan maté dayah. Nauzubillah. Ya, tapeuramé, geutanyoe nyang peuramé. Bék sampai rhot ngon saboh kalimat ulama, ureuëng tuha awai alim, buya krueng teudong-dong buya tamong raseuki. Nyan le that geucok, geupeutakwil kalimat nyan, geuartikan, ditafsirkan, meunyoe na linto barô nyang tamong meukawen keunoe, sukses. Ya, linto barô nyang tamong keunoe sukses. Artinya, ék geubloe moto nyang bak geureuja, peugöt rumoh ubé raya. Nyan apa-apa beu-o nyang na lam gampông geutanyoe, duek bak panté jaga geupeugah teuk, "Buya tamong meuraseuki, buya krueng teudong-dong." Peue han teudong man beu-o. Keumpeuen geutakwi nyan. Ha? Nyan buya krueng teudong-dong, buya tamong meuraseuki nyang bab agama. Pakon jeuet geutanyoe nyang di sampéng dayah tinggai. Meusimalam hana deuh. Kon hinoe bék salah. Kon hinoe. Hai tapeugah haba hinoe, kiban taboh cuntoh hinoe. Beuna reuncana hana woe droe keu Meulayu. Ha? Idéh pat laén. Nanggroe ngon nanggroe toe langét peurtama dih. Lagée di Aceh Utara. Ilôn diundang dakwah bak saboh dayah. I sampéng dayah, ureuëng han ék eu dayah. Nyan peue soe tapinah? Peue tapinah dayah, peue tapinah gobnyan? Kan peunyakét? Gawat, gawat. Oh, takira cit karab umum ureuëng na cit nyang beungéh keu dayah. Keu teumpat-teumpat maksiet dan meudeh beungéh nyan, bék keunan. Gadôh dayah nyang keubala tu. Lagée gadôh ulama. Gadôh ulama, gadôh dayah, rab saban. Rab saban, Teungku meutuah. Maka jih bék sampai lah. Ya, mari kita berbaik sangka, berikan dukungan. Alhamdulillah, lôn tuan pun trok keunoe bunoe, hana meuteumé duek dan cerita panjang lebar deungon Walid, maka lôn pun hana lôn tuoh. Kiban kondisi dan situasi seputaran droeneuh, nyang turi droeneuh, nyang tuoh droeneuh. Maka sama-samalah geutanyoe tameugét-gét até, dayah nyoe beu udeb. Bék cuma aneuk tajak jok keunoe, itanyoe pun cari dalam seminggu, misalnya satu malam, dua malam, untuk hadir, belajar akan ilmu-ilmu pengetahuan agama. Bék sampai treun bala. Droeneuh watée tapeugah bala, silo keu droeneuh bak tapike, halah bala paleng-paleng banjir. Kon nyan kan? Droeneuh pike kabeh banjir? Na, na, na lom. Man entah keunoe teuk, entah iteupeue wét ho laén nyan hana teupeue. Nyoe. Nyoe menjelang Ramadan, Umi, menjelang Ramadan nyoe akan geuyok-yok ilée lé Allah, hana teupeue tanyoe nyoe. Pajan? Geubersihkan mandum ulée-ulée jahé, ya, ulée politik, ulée mita rezeki nyan. Hana pike keu agama, agama kolak-kolak aju ban galak droe, ha, neupreh, neupreh geuyok-yok lé Allah. Han geubiarkan nyan lé Allah. Trok buleuen mulia nyang hana bereh, nyang geusingkirkan oleh Allah. Oh, na tapeugah teumpat ibadah na roh péng sabe, geulhôh. Geulhôh. Man teungku seumijit tapeugah, nek seumijit na. Man meunyoe dayah teungku seunteuet, ateueh roh péng hareuem, preh siap-siap teungku meutuah. Ilôn jeuet keu peunonton mantong. Yo, han that lôn peuleumah meuri lôn kan, sabab tiep-tiep malam lôn meudoa, lôn meulakée bak Allah. Ya Allah, nyoe bumoe Aceh, bumoe keuramat, ya Allah. Jangan Engkau biarkan sesuatu dibangun di ateueh tanoh Aceh nyoe, yaitu deungon péng daripada hasil uang sabu, ya Allah. Lôn hana lôn turi, ya Allah. Droeneuh Maha Mengetahui. Ya Allah, apabila memang nyoe di ajang lahirnya mujaddid, maka, ya Allah, bersihkanlah tanoh Aceh, baik itu tempat-tempat ibadah apabila meujampu ngon péng hareuem. Lhôh, ya Allah, lhôh. Keu jameun ka tapeugah kan? Dipike hana tho teupeue, ilôn lôn teupeue. Cuman hari ini kan apapun yang kita bicarakan itu diminta bukti. Tanyoe ka tinggai lagée tinggai Jakarta, nyoe ka saban. Cuman Umi harapan, nyoe baru pembukaan, teuk panjang lebar akan tabicarakan, dak harapan lôn bék neuwoe lé. Karena meunoe hai kon masalah teuk lôn jak deungoe nyoe, bék neuwoe, Umi neudeungoe lôn peugah haba. Nyoe neubeudôh neujak woe mandum bék neupeue lôn. Hanya meutuah. Bék enteuk neupike kan ada pendakwah misalnya geuwoe penonton nyang hana geuteupeue peugah lé kan nyan. Ilôn makin carông kupeugah haba. Meunyoe teukeudi 15 minét lôn peugah haba neubeudôh neujak woe mandum, nyan ilôn tamah seumangat lom. Ubé-bé raya, lagée lalée pih na kamera ikeue kan, lôn keu jeuet kamera lôn peugah. Hai kaum muslimin seluruh Aceh, nyoe keuh neukalon kiban peunduduk gampông nyoe leubeh dakwah jak woe ureuëng. Nyan ban saboh donya ureuëng nonton, hana jeulaih lé leubeh nyang berarti. Memang hana jeulaih. Pih hana neuwoe jeulaih. Nyang meunan ureuëng syedara meutuah nyang berbahagia. Takzim kemuliaan istimewa kepada gurée geutanyoe Bapak Imum Syik Masjid, panitia, panitia masjid, serta gurée ulôn tuan Cut Abang selaku panitia pengatur dalam kemasjidan Leubue yang cukup istimewa. Takzim kepada ureuëng syik geutanyoe bersama mewakili, kon mewakili, menjabat sebagai pimpinan kecamatan, yaitu Bapak Camat. Luar biasa. Asai ka lôn peugah haba dakwah asai hadir gobnyan, hana lôn tupat peugah seumangat lôn. Ya, memang hayeue Bapak Camat Leubue beliau awai. Memang karena ka makmu, ka pinah keudeh u Gandapura. Kon makmu gobnyan. Maksudnya tempat beliau menjabat itu sudah makmur kan? Luar biasa memang beliau. Beliau sangat mendukung tempat-tempat agama lôn kalon. Di mana pun lôn tuan dakwah meunyoe seputaran Gandapura dan Makmur nyoe tetap hadir beliau. Luar biasa. Sang bunoe meunyoe hana hadir beliau 5 minét, 15 minét, jak woe keudeh. Ya. Lôn tuan malam nyoe sebenarnya hana lôn cok jadual dakwah Teungku meutuah. Ya. Karena malam nyoe na jamé istimewa lôn di gampông, dakwah cit di kamoe Abi Yusri Putéh. Ka lagée nyan peugét perjanjian di kamoe, berarti lôn jemput, lheueh makan minum, lôn peuramé, lôn peungon beliau. Sebagaimana lôn tuan ketika dakwah di seputaran beliau, di Pasi Rawa, di Pidie, Pekanbaru, beliau tetap mendampingi, ya, ureuëng syik geutanyoe. Cuman bunoe ban lôn bel neupeugah lé beliau, "Lanjutkan. Adoe meutuah, lanjutkan." Ka lôn beurangkat lah keunoe. Jadi, bék nanti sang-sang tapeulikot beliau. Nyang meunan ureuëng syik lôn nyang meutuah, ya, nyang berbahagia. Dan tanyoe pih tamli ka teulat. Jadi lagée arahan Bapak Camat bunoe, hana peue treb that, dakwah hana lé poposa. Ya, dan popo 11.48 ka jipiôh. Bék nyan hana treb-treb tapeugah haba. Mi nyang meutuah ayah yang berbahagia, bandum hadirin yang berhadir, bandum hana mungkin lôn tuan ucapkan satu persatu, tapi tidak pernah lupa saya ucapkan takzim kemuliaan kepada Teungku Imum Gampông geutanyoe yang mulia, Bapak Geuchik yang turut berhadir dan meramaikan acara geutanyoe malam nyoe, dan perangkat-perangkat desa lainnya, walaupun hana hadir droeneuh nyan, kadang na kesibukan. Kita maklumi bersama. Ya, mudah-mudahan perangkat-perangkat gampông geutanyoe semuanya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, serta hadirin mi dan ayah yang turut berhadir nibak malam yang berbahagia nyoe. Ureuëng syiek tuan yang berbahagia, nyoe geutanyoe patut bersyukur kepada Allah dari karena Allah masih memberikan kesempatan udeb dalam buleuen Syakban yang mulia. Berarti meunyoe dari ilmu hisab, mungkin tidak lama lagi buleuen Syakban nyan akan geutanyoe masuki dalam suasana atau nuansa Ramadan yang begitu mulia. Makanya taceukat ilée mi, kan ilée peue ilée dah, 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 dah. Hana paih. Kan geupeugah ayong-ayong meunoe Teungku putéh, hana putéh keu ureuëng Teungku. Ha? Putéh keudroe. Neupreh habéh dakwah nyan putéh. Ya, enteuk tapeuteupat nyan Umi karena watée pih tanyoe ka tanggong that. Mita peuteupat dan nyan enteuk, han teumé peugah laén. Umi na rôh seumbahyang tasubeh baroesa? Ci tunyok jaroe mi tiga keu mangat até lôn, soe-soe na seumbahyang. Hana soe tunyok. Satu, dua, ya Allah, engka ka keunong rematik, ya Allah. Dua droe nyang ka keunong lagée abah nyan. Nyang keunong gula na dua droe. Kolesterol, rematik. Nyang teuga-teuga hana payah. Eh? Neupreh, neupreh. Hana pun nyak khem-khem malam nyoe. Na neueu tiga pajan ka neuseumbahyang, neupreh-preh, tiga neuseumbahyang, neurukuk ka ukeue beuneupatéh lôn. Nyan dum ka geubri peunyakét lé Allah. Watée teuga tan teuingat keu ibadat, watée sakét. Watée sakét layaknya orang rukuk itu kan Allahu Akbar keunoe. Nah, droeneuh karena beu-o watée muda, watée teuga beu-o dan hana galak neuh keu ibadat. Nyan watée sakét teuingat keu ibadat, iya keu Allah, baru mulai rukuk Allahu Akbar. Itanyong ngon gob nyang peue model baru. Nyan model sakét. Ha, hana peue teumayang ngon Allah Umi. Neubri keuseumpatan udeb, artinya Allah geuneuk bri keu geutanyoe, yaitu jalan. Apakah geutanyoe keuneuk abéh umu? Umu hana tateu'oh Umi. Kadang-kadang lé tasolat, tasbih, lé tamohon ampun kepada Allah, banyak saudara-saudara kita lam buleuen Syakban geuwoe bak Allah. Neukalon alim, ulama, daerah droeneuh sinoe di Leubu, luasan kubu dan meulakée bak Allah beuneuteurimong segala amal ibadah abon nyang ka neuwoe bak Allah. Nyan weueh teuh Umi. Neukalon alim sidroe-droe geucabot lé Allah, geucabot lé Allah, tinggai teuh geutanyoe nyang reuteue-reuteue nyoe. Neupeugah gob mang kana reutak-reutak droeneuh, reutak lôn pat jeuet taharab that. Nyoe u peuteun. Tuha kon muda tan. Ka tacocok tasupot keudeh dum. Lagée reutak-reutak lôn nyoe pane na droeneuh. Dum além ka geucabot lé Allah, peue tapreh Aceh. Makanya sering saya himbau lewat dakwah, geutanyoe Aceh bék lé lah bertikai sesama sendiri. Nyoe ngon ajang partai mantong ka tameukeulompok-keulompok. Geutanyoe galak, ya, galak peuleumah ri. Memang wasiat Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, luasan kubu droeneuh nyan. Neukalon teuk Teungku Putéh beuh, neukalon. Ukeue nyoe maséng-maséng peugah malém droe, hana malém gob. Trok, eh? Tanyoe-tanyoe ureuëng beuet lah. Nanti tateubiet keudeh peugah dayah jih hana malém. Ideh hana tipu sapeue. Nyan sabe keudroe tanyoe. Aliang meukelompok-kelompok. Nyang ideh keulompok droe, nyang inoe keulompok droe. Dari tingkat, peue kheun, pakar-pakar politik Aceh. Óh lheueh nyan peureuté-peureuté geutanyoe nyang beuet-beuet ka meukelompok. Peugét grup saboh. Ha? Dalam grup nyan udeb ghibah, membicarakan, mencari tahu, cari-cari kesalahan orang lain, nyan bicarakan dalam grup. Peugah po nyoe hana paih, po jih hana paih. Ha? Sinyoe hana bereh. Terakhir meukelompok ju-ju nyoe. Ieu atra nyoe tingkat gampông ka meukelompok. Nyang pro keu geuchik, nyang pro keu Teungku Imum, meukelompok ju-ju nyoe. Peue tapreh? Tapreh anco ureuëng syiek lôn. Makanya di ajang partai, apalagi kita kan menjelang pemilu untuk 2024, dari jinoe kan sudah mulai mempersiapkan diri calon-calon legislatif, ya. Ka lheueh tapeusiap droe. Nyang peureulée lôn tuan himbau dan sangat kita harapkan, bék sampai terjadi perpecahan di Aceh cuma gara-gara pemilu. Idroeneuh nyang na partai blah déh neupeutheun partai droeneuh, idéh peutheun partai droeneuh, idéh peutheun partai droeneuh. Óh lheueh meutameupaké teuk. Bék lé, bék lé, bék lé. Bak tapike nyoe, kenapa harus ada partai baru? Idroeneuh beudôh meunyoe memang ini kan ada ijtihad alim ulama. Ijtihad alim ulama nyoe meunoe. Kenapa? Karena beranggapan ulama nyoe awak kah geutem peubuet nyoe keuneuk dong keudroe, keuneuk peubuet keudroe ku kali nyoe. Itu anggapan ulama. Meunyoe meunurot geutanyoe, kuak deungoe droe ku, neupeugah ju partai droeneuh saboh. Ibi. Ibi. Menurut ijtihad ulama, itu jalan yang baik menurut mereka. Kalau menurut kita memang itu kurang baik, ciptakan yang baik. Gunanya untuk mensejahterakan rakyat Aceh. Paling ubit uroe nyoe bisa direalisasikan undang-undang atau MoU. Nyan nyang peureulée peugah. Bék idéh cok gatéh keu dapur droe, idéh keu jih keu keulompok droe, idéh keu keuluwarga droe. Terus apa yang diharapkan, apa yang bisa kami rasakan lewat perdamaian? Hana. Maka jih barang kapeue jeuet neupeutheun, neupeutheun ju droeneuh, ilôn lôn lakée ju bak Allah nyang hana béreh, ya Allah neusampôh ju keudeh that. Nyoe panyang that janggot nyoe kiban adat janggot-janggot neupeuduek ju ngon ie nyang tiga ron ju. Habéh lalo teuh peugateun Aceh kah. Ya, bék lé meunan ureuëng syiek lôn, bék lé meunan. Nyang masalah neumeupartai, neumeupartai ju pih droeneuh. Cuman kepada masyarakat Aceh sering saya himbaukan dan dak jeuet umi, ayah, adik-adik lôn, abang-abang lôn bandum bansigom Aceh. Ini saya serukan. Apapun tingkah dan langkah ulama hari ini, apakah beliau terjun langsung dalam satu partai, jangan pernah kita musuhi. Nyan ingat kalimat. Ya, ilôn hana rôh lam partai umi, bék neupike ilôn lôn jak kampanye partai, nauzubillah min dzalik, hana peureulée ilôn. Ilôn hana terlibat dalam satu partai politik, apakah itu partai lokal atau partai nasional, apakah itu dalam satu komunitas atau pada ormas-ormas Islam, saya tidak terlibat apapun. Meusapeue hana rôh lôn. Peugah ya awak nyoe, "Teungku, lôn droeneuh peue hana alumni droeneuh?" Nyan, nyoe peureulée lôn jaweueb. Peureulée lôn jaweueb ata nyoe. Ya, bék simpang siur lah kan. Karena ureuëng geutanyoe lagée Pak Camat peugah bunoe, teungoh galak lhôh teuh gob saja. Ék hinoe ka tuwoe rhah bak punggong droe, ék bak punggong gob ilôh. Nyan meungtha teuh. Ya, hana alumni. Ini tolong ya, ini saya tegaskan. Lôn hana peureulée alumni, Teungku meutuah. Lôn beuet na dua boh dayah rayeuk di Aceh na lôn beuet. Man pakon hana tem dalam struktur atau persatuan alumni-alumni. Pakon? Saya tipe ureuëng hanjeuet atô, Teungku meutuah. Lôn. Tipe lôn hanjeuet atô lé gob. Nyan tipe lôn. Apalagi untuk jak kih-kih atra hanjeuet. Beujeuet nyan, ya, hana rôh lôn ju. Neuwot keudroe neuju inan. Hanjeuet lôn peugah habéh, Teungku beuh. Beukarena Allah hana lôn tueng seumayang neupeuduek Quran inoe. Lôn tijeuet meusumpah ateueh karena Allah. Bék neupike ka hebat that. Ya doktrin lôn nyoe meunoe. Ini menurut keputusan alumni lagée nyoe. Nyoe meunoe. Saya tidak lagut. Nyoe. Lôn lagée droe lôn. Teumpat meuneumat peunutoh bak alim ulama. Abu nyoe kiban? Nyan hanjeuet meutuwah, hanjeuet nyan. Hanjeuet, Abu? Hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet. Makiban, Abu? Babat. Teutap babat. Aneuk kan tiaat. Klarifikasi. Jinoe di Aceh. Ha? Ya, teungku-teungku dakwah laén teuh eu peugateun seurangan ateueh lôn luar biasa, Umi. Kon gob, kon gob, bansa droe teuh. Ban ka tapeugah kan sering, kita kan sering that neukalon na video-video yang sempat beredar, ya. Asai teupeh kanot bu, teupeh pribadi, ibeudôh duek iteumeunak. Nyan neumat kalimat nyan. Nyan keuh nyang beugeuteueng. Jadi uroe nyoe pendakwah-pendakwah laén ka yo, yo dalam menyuarakan takot teupeh bacut teuk, teupeh teuk ka ihôi teulom. Ada banyak orang yang sok-sok menjadi pemimpin, sok-sok merasa bertanggung jawab. Oh, nyi itu hanjeuet payah tapeugah meunan. MPU kan sapeue kan? Ka sok-sok rayeuk ulée nan. Ka aneh, aneh. Cuma ilôn kan meutamah le neulakée klarifikasi, meutamah pungo ku peugah haba. Ilhab broh ku ju. Ya, hana peue. Bék neupike droe na sai ka neuklarifikasi, ka neuseumalée lôn. Ka teumeukot, ka meukot-kot. Oh, piôh syara. Eh? Pajan lôn piôh dakwah, meunyoe ruh ka teusut daripada jasad, nyan barô piôh. Hai lôn tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Maka ureuëng syik lôn, 10 jaroe teuh ulée lôn meugadée, jangan sia-sia dan jangan jauhi para alim ulama. Oh, masalah uroe nyoe kembali tapeugah lom, oh, kan ka geuterjun dalam satu partai, itu ijtihad mereka untuk kebaikan, mesti lagée nyan. Tanyoe nyang hana cocok, ciptakan laén, nyang penting bék teupok. Bék jiôh ngon ulama, bék neuseueb. Kok bahaya na teuingat neubahasa narit abu di Blang Bladeh, na teuingat neubahasa nyan. Bék sampai teuh hana lé meunaruh hormat droeneuh keupada alim ulama. Oh, memang lôn hana keuneuk ikot, bék neuseueb. Hana neuikot nyan hak droeneuh. Nyan nyang lôn peugah. Ureuëng syik nyang meutuah nyang berbahagia, mudah-mudahan keu Aceh ke tambah lebih baik. Nyang inan ingat, apalagi ini menjelang Ramadan. Oh, kon lagée lôn peugah teungku kan, pane nyoe neukalon teuk untuk menyambut Ramadan. Na lapan boh kelompok di Aceh. Sabab kon ata lôn peugah kon, tapi lihat realita yang terjadi di lapangan hari ini apa. Kalau memang kalian bersatu, coba suarakan dan satukan suara umat Islam tu Aceh. Nyang hana goe ureuëng. Watée puasa, ideh uroe mameugang ka puasa. Ideh gob ka puasa. Gobnyan gohlom geupuasa. Ideh ka dua puasa, gobnyan gohlom meulai. Nyan biasa na satu teumpat. 5 uroe, singoh ka meulai puasa. Nyang keudum cepat. Atra-atra nyoe pakon han turun tangan pemerintah Aceh that. Kalau memang kalian memang bertanggung jawab tentang kesejahteraan rakyat Aceh, coba panggil petinggi-petinggi dan alim ulama semua satukan. Beuteubiet satu program dan keputusan di bawah arahan alim ulama. Puasa untuk Aceh jatuh pada tanggal pulen. Atau kita tunggu saja dengan cara ru'yatul hilal. Karena apa yang disampaikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati." Berpuasalah kamu dengan kalon aneuëk buleuen. Maka tapreh di keputusan ulama. Nyang hinoe ya teubacut. Oke, sering lôn sampaikan kan? Nyang jeuet peugah teupeu, nyang jeuet peugah teupeu. Salah lom tu. He. Itanyoe bék meukumat jasa, Umi. Na muphom jasa lé? Tanyoe usahakan udeb nyoe bék meukumat jasa bak gob. Nyan ingat. Lôn peugah kisah biôh. Umpama lam gampông nyoe, lam gampông nyoe, na sidroe aneuëk dara cukup tari. Ha? Ikalon lé aneuëk miet muda, lagak dara nyan. Watée teuneuk jak bak rumoh nyan memang gawat, aneuëk dara meunyoe saboh lagak, nyan teutap iyah lagée haji uma, brat. Hék batée tamong. Karena aneuëk muda nyoe rasa cinta nyang luar biasa, ijak, ijak, ijak keunan, jak meurumpok ngon ureuëng tuha, toe-toe keunan, geutanyong lé ureuëng tuha, "Si nyak nyoe dari pane?" "I kamoe dari Gurugok, Ayah." "Ma reuncana keunoe?" "Kamoe meujak pot bungong reuncana." "Pat?" "Nyang bak rumoh nyan na lôn kalon sidroe aneuëk dara." "Ma ka meuturi ngon droe keuh?" "Meuturi na dua goe. Lôn lakée jak u rumoh sabe han ibi, meuka lôn jak dikeunoe." "Ma ka item ngon kah?" "Item. Meunyoe jih item, kam paloe. Pakon? Iyah jih cukup parah. Meunyoe haji uma geuwéng itangen, iyah jih ngon tapak geulet. Han ka patéh. Bingkeng iyah jih. Dam deh ka jameun ka meukawen aneuëk geuh. Karena iyah meunan tan lagée rimueng hana pampung." Mang kiban cara lôn galak that keu tinong nyan. Hana cara lah. Nyoe ka geuteubiet that iyah hai. Lagée u lé ho jak ho meunan teupeue lôn. Mak inai rumoh. Oh, mak ai sang na nyoe inoe han. Ijak joe aneuëk miet muda nyan bak mak ai. Ibloe ju sate saboh bungkôh, anggur saboh bungkôh, boh pir, boh apel. Kebetulan keluarga pih keluarga ureuëng tidak mampu, kon ureuëng gasien that. Tapi kalangan ke bawah lah. Jak lah aneuëk muda nyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyoe singkat-singkat mantong lôn peugah Umi. "Waalaikumsalam." "Ha, dari pane?" Geutanyong lé mak. "Lôn dari Gurugok, Umi." "Peue na hajat?" "Hana Umi, lôn nak meujamé siat Umi." Nyan Umi sesoh mata peugah geuwoe lakoe geuh. Sabab bahaya meunyoe geuwoe nyan. "Umi, hana lôn tamong pih jeuet cit Umi, hai lôn jok nyoe dua neuk." "Mampeue nyan?" "Ureuëng inong meunyoe bungkôh nyan lengket, lengket." "Ureuëng inong." "Hana peue nyoe Umi kan, neupeutamong ju keudeh neupajoh. Nyoe na watée nyoe minggu-minggu keu lôn jak lom." "Jeuet, jeuet nyan tajak-jak lom." Ya, bang kana bungkôh tajak-jak lom. Geucok ju lé Ummi, plôh di dalam pajoh ngon aneuk dara. Teungoh-teungoh geupajoh nyan geuwoe teuk suami geuh. Woe lakoe geuh. "Assalamualaikum." Memang ureueng bingkeng meunan bisaleuem. "Waalaikumsalam, tamong ayah." "Nyan peue ilèe pajoh nyan? Gawat that, mewah-mewah that boh kayèe hantom ta-eu bak ma teuka nyan." "Saté lom. Idroe ku baroekon saté kudeungoe-deungoe gob peugah. Rupanya meunan hi saté." "Awak ayah bèk lé neupeugah haba nyan, neupajoh ju mangat that, mangat that ayah." Geupajoh lé yah hai sampai meulabô misai-misai pajoh. Singoh ibalek lom aneuk muda nyan. Watèe hana yah hai. Imè breueh saboh sak, jak woe. Uroe keu lhèe, ijak uroe Sabtu. Iduek ipiôh, itamong dalam. Teungoh duek-duek peugah-peugah haba, geuwoe teuk yah. "Soe nyoe? Peubuet keunoe? Peue hana kateupeue aturan kah? Beudah beurangkat!" Geuteubiet mak, "Ayah, bèk neukheun teupeu. Keunoe ilèe, keunoe ilèe." Soe bri idin aneuk muda nyoe tamong keunoe lam rumoh? Bèk rayeuk that neumusu, bèk rayeuk that neumusu, ayah, ayah hai. Na teuingat neupajoh saté sampai meulabô misai baroesa? Na teuingat? Boh-boh pir neupajoh nyang sampai huek neu, na teuingat neu? Nyan atra aneuk muda nyan bah. Nyan lagèe tapeumaté gutèe, lagèe tapingkom gutèe ju gadôh beuhe. Ka mulai mèt-mèt ju ureueng agam. Nang kiban cara, keuben deuk-deuk neuk gob. Meunyoe teukeudi neuparoh ini tu segala macam, yue bayeue saté ngon peue tabayeue kan? Meukon bajèe-bajèe luweue-luweue droe tapeubloe, barô ék tabloe saté nyoe. Nang kiban cara, nyang bah iduek deh aneuk gob. Ka itupat rahasia lé aneuk muda nyan, itanyong lé aneuk muda nyan, "Ummi, neubi idin Ummi lôn jak maén siat." "Ho?" "Ai lagèe gob cit, ho ijak." Watèe uroe Sabtu keuneuk malam Minggu kan le tapeuleueh-peuleueh aneuk tanyoe kan. Pulo meunyoe menjelang Ramadan tu. Bunoe minggu terakhir dum, ya. Aturan dah geubeuet lé yah nyang penting. Na istilah minggu terakhir, jak jak peubuet maksiet laju. Meunyoe Banda Aceh luar biasa nyan, neujak Taloe Rauh daerah Krueng Raya nyan, Allah Rabbi. Piôh syara teuh, nyang untuk menyambut Ramadan, nyan nyan model. Lakèe teuh bak mai. Man neubi idin Ummi. Tapreh lé siat neubeuh lôn tanyong bak ayah. Ayah ilakèe ba aneuk dara geutanyoe. Ka lheueh kupeugah meujamé, han kubi meujamé. Nyoe ka ilakèe ba aneuk tanyoe lom. Ayah neubi ju sigoe daripada ilakèe pulang saté neuk kiban cara. Man meunyoe ka tabi nyan teuh po padum ipuwoe, ka ipuwoe bawai. Nyang keu bawai bacut nyan, nyang hinan los tanyoe. Kenapa ka meutanom jasa, carông gob. Nyoe hinoe meukeusut lôn nyang peureulèe peugah. Watèe tapeugah meunoe sang-sang hana galak até geubi bantuan keu rakyat Aceh. Kon nyan Umi. Itanyoe watèe ka dok that tangut eumpeuen gob bi, ulèe-ulèe ju meugeusé lagèe ulèe gob. Bak bantuan cok ju, tapi tanyoe prinsip, ulèe, peumikiran itu beulagèe droe teuh bansa Aceh. Nyoe bai peugah idéh ka mulai puasa singoh uroe ka geubuet nyoe puasa. Padahai tiep-tiep ukur matalek tidak satu matalek dengan Aceh. Nyoe hinoe persatuan geutanyoe akan retak. Ilôn dalam hal puasa nyoe bèk lé meukelompok. Tapi aneuk miet muda nyoe icok manfaat Umi beuneubeuté lôn. Maksud jih aneuk miet muda bukan semua ya, sidroe dua, lhèe peuet, limong nam, tujoh lapan, sikureueng 10, 11, 12. Na aneuk miet muda nyang beu-o-beu-o puasa jih. Ya kan? Igob ka mulai peugah pengumuman di Jakarta umpamanya malam nyoe. Kami dari Kementerian Republik Indonesia mengumumkan bahwa malam ini telah nampak kelihatan, ya, yaitu aneuk buleuen ka deuh, singoh ka mulai puasa. Gob nyang ikot-ikot pemerintah singoh ka puasa ladum. Hah? Aneuk miet muda nyoe iwoe-woe pipi rukok droe. Gob na puasa kah? I Jakarta puasa, i Aceh gohlom. Malam singoh ka mulai idum, ka umum. Malam keudua nyan, malam phôn pemerintah, malam keudua nyan hana teumpat nyang gohlom traweh. Seluruh Aceh ka mulai traweh. Artinya ka mulai puasa sigom Aceh. Aneuk miet muda nyan pi rukok droe. Tengok hana ka puasa ko. Gohlom lé. Mampu lé gohlom lé kah? Phôn di Jakarta gohlom lé, nyang di Aceh gohlom lé, nyoe pat lom. Idéh daerah Lhokseumawe kudeungoe gohlom lé puasa jih. Gohlom deuh aneuk buleuen. Lusa, lagèe sot lom. Tengok na ka puasa go, idéh daerah Indrapuri gohlom deuh buleuen. Até jih-jih hana puasa-puasa lom. Nyan beuneupatéh lôn nyang meuteumé ureueng-ureueng model meunan, nyan bèk lé tanyong ayah. Bèk. Teuboh su-su teuh mantong. Kiban cit Teungku, tapeugah ju meunoe, i kah na peureulèe bèk puasa-puasa, ku huruk kalôb ju keunan, hana puasa lé i kah. Nyoe tolong hormati, dengan datangnya bulan suci Ramadan itu banyak hal yang harus kita buat. Umi meutuah ayah yang berbahagia, dalam hadis Rasulullah disampaikan, "Man fariha bidukhuli Ramadan haramallah jasadahu 'alan niran." Artinya, meunyoe geutanyoe seunang até tasambot datangnya bulan suci Ramadan, Allah akan geubri keuampunan ureueng syik lôn. Keuampunan nyang luar biasa geubri, artinya geutanyoe peuleupasan daripada apui nuraka. Seunang hati, seunang hati datangnya trok buleuen suci Ramadan ngon seunang, Umi, ngon seunang hati. Tapi seunang hati kon berarti meukat. Sabab bansa geutanyoe na seunang cit kôb seunang hati, pakon? Keu jeuet meukat itubée lom. Ye cupo jih, ikei meunyoe Ramadan biasa jih kupeugét risol, ka meulayi lom. Na nyang model teut peuleut, hai macam-macam dia minta rezeki kan, kon hanjeuet. Maksudnya bék meukait dengan sesuatu yang menghasilkan droe teuh. Senang hati dalam artian kita mempersiapkan diri. Pertama ilée hati, bersihkanlah hati geutanyoe kepada sanak saudara geutanyoe, tetangga jiran, keluarga, bersihkan. Bék na lé cupa hati teuh kepada saudara, tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Geupeuamphon desya-desya geutanyoe sithon nyang ka u likot, ayah. Nyan meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi sempurna kita kerjakan, artinya taibadat lam Ramadan, artinya geutanyoe na rôh taseumayang tarawih dan tapeurayeuk dengan membaca ayat suci Al-Quranul Karim. Luar biasa, Umi. Nyan menyongsong Ramadan, marilah sama-sama, Umi, tanyoe nyang mantong durhaka ngon ureuëng syik, geutanyoe nyang mantong durhaka kepada suami, woe nyoe, Umi, woe nyoe, bék hinoe. Hai meunyoe hinoe, meunyoe neutem pih jeuet cit, mai turi lé gob. Hai lagée tanyoe peugah bab pancuri droeneuh. Tapeugah bab pancuri na, beuklam na gadôh tabunggah saboh. Tapeusapat ju masyarakat meudeh meunasah. Geupeugah pengumuman lé Teungku Imum. Lôn peugah pengumuman bacut, masyarakat ka abéh kumpul hinoe malam nyoe. Nyoe malam nyoe beuneuteupeu droeneuh, tabunggah kak jih nyang gadôh baroesa ka meusoe-soe cu beuh. Nyan neukalon tu ureuëng nyang sesoh tu. Dan malam nyoe akan taterapkan hukum Islam bagi nyang cu tabunggah malam baroesa teureukam CCTV, malam nyoe akan takoh jaroe. Nyang geubeudôh ju apa nyan geukheun meunoe. Hanjeuet meunan tanyoe peugah huköm keudroe teuh. Na payah tatanyong lom soe pancuri? Nyan meukeusud jih bék sampai lagée nyan, Umi, kita bayangkan. Oh, kita pernah lengkeng suara umpamanya, brat su teuh bacut, meudeuet su kepada suami. Sering dalam pengajian kita dengarkan pengajian lewat gurée-gurée teuh. Ureuëng inong nyang cukup meupaloe, ureuëng inong nyang mempunyai sifat ghadab. Nyan sering neudeungoe, bah lam ceuramah sering neudeungoe. Ureuëng agam na cit nyang sifeuet nyan, tapi yang itu condong kebanyakan kepada kaum wanita. Ureuëng inong. Man neutanyong droeneuh, Teungku kiban, Teungku ciri-ciri ureuëng inong meusifeuet ngon sifeuet ghadab. Tanyoe hana saboh na, Umi, hana saboh na. Ha? Suami teuh hana saboh na, geumeukat kadang na péng, kadang hana, kadang geukeureuja bak gob, gohlom na gaji, geuwoe. Geuwoe pih ngon honda dre-dre nyan. Honda peutrön-peutrön pisang igli keunan. Hai lakée meu'ah bak droeneuh. Dari teuntang lôn kheun keu droeneuh. Geuwoe suami diong hék tawoe. Drrrr. Kadang-kadang watée trok u rumoh beuneupatéh lôn, watée trok u rumoh nyan honda, honda model thon Soekarno. Sabab iji meunyoe model thon Soekarno nyan honda meunyoe taengkol keudroe payah udeb. Kiban cit lé tapeudong ju tumpang dua, meunan tumpang dua ngon kayée meunoe. Cok utong bak u, binoe sumpom bak engkol. Bsss, udeb sigoe. Jak teuk, mana teupeu maté, pat na gunci droeneuh. Kan pupok rumoh ju keu idong. Bub, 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 bub. Barô geuneuk treun, itumpang kieng lé ureueng inong. Peunan po? Nyan brat ureueng agam, brat beuneupatéh lôn. Idéh bunoe kon siteungoh teuk tinggai seumangat udeb. Lagée nyan meurumpok peurumoh, barô gohlom geutreun honda. Kai tumpang, peunan po? Keu hai gohlom meutatreun, kan maksud jih sigohlom treun neupeugah ju potran na neupuwoe, meunyoe memang hana neupuwoe, bék lé treun gita jak woe keudeh. Nyan nyang model-model meunan ureueng inong brat, brat. Na sidroe dua lhée peuet na. Jadi hana inoe bak geutanyoe kan? Na bak gob mungken teuk. Kan suami teungoh geuwoe kon tatanyong ilée ayah, na hék teutawoe ayah. Peue lôn cupet badan ilée siat. Ladôm ureueng inong na iteubiet kata-kata nyan, meunyoe bak honda na meulat bungkôh. Nyan teukeujak ka meuteugrihieng-grihieng ureueng inong droeneuh kan, dak barang kapoe inong, peue inong gob, peue inong tanyoe. Eh? Bèk enteuk sang-sang tapeugah keu inong gob mantong. Watée jak bagah keudeh, watée ka isu honda suami woe nyang bagah keudeh bak jak. Geujak keureuling nyang ilée phon. Bak geu raya bungkôh, "Ayah, na hék na ayah, hék, hék." Meunyoe hék ayah, tatamong dalam, gobnyan bungkôh ju keurabah, tatamong jih ilée, tapeugah ié dua aneuk. Gobnyan nyoe ilée. Nyang keudeh bak dapu, suami ka geuduek geupreh, na ipeugah ié dua aneuk, rupanya ié geulimeue ata nyan ilée, na paih. Nyan model-model meunan peurumoh, ka jeuet neucom tuôt-tuôt suami teunuwoe, bék sampai droeneuh han teumé rasa buleuen Ramadhan. Peugleh até. Oi, tanyoe pernah durhaka ngon ureuëng syiek. Inilah masanya. Tanyoe watée geubi keuseumpatan udeb keunan teuingat. Watée geubi lôn mantong udeb. Karena umur kan kita tidak tahu. Hana tateupeue tanyoe. Peu kheueh nyoe teungoh taduek-duek kadang meuninggai teuh? Ha? Kadang-kadang awai droen teulat lôn, kadang-kadang teulat lôn awai droen lom. Hana tateupeue. Bak taduek-duek kadang siat teuk, kadang bak tawoe nyoe, kadang singoh beungoh, kadang malam, hana teupeu. Makanya coba bayangkan, pakon lôn mantong geubi udeb lé Allah. Berarti Allah sayang keu lôn untuk tamong buleuen Syakban nyoe, lôn geuyue salat tasbeh, geuyue mohon ampôn, kadang lôn jai that-that desya, keunan umi geuyue peusadar droe teuh. Oh, lôn mantong durhaka ngon ureuëng syiek lôn, bék sampai maté lôn dalam keadaan durhaka kepada kedua orang tua. Umi, kisah kub that jai kisah umi meutuwah, tertuang dalam kitab-kitab para alim ulama. Na sidroe aneuëk dara ban meukawen mantong. Ban meukawen. Durhaka kepada suami, durhaka kepada ureuëng syiek, nyan di alam barzakh sabe disiksa lé saboh cicém nyang cukup raya, idong ateueh ulée mi patok teuh. Treb nyan umi, sampai pajan, sampai na meuáh bak lakoe, na meuáh bak yah ngon ma, nyang keujeuet hana peue manyang nyang durhaka. Beugét-gét suara umi. Dari droeneuh untuk memancing durhaka sebenarnya hana hék. Meuseu peureulée tanyoe keuneuk durhaka kan, tanyoe keuneuk cok tiket-tiket durhaka nyan hana hék. Malam-malam, bak taduek-duek takheun. Meukaji até nyoe hék that umi, hék. Peulom geutanyoe hana saboh na i rumoh. Buleuen Ramadhan, jai geupeugah lé Pak Camat nyoe. Teuta-eu gob seunang bacut, han teunang taéh nyoe. Buleuen puasa, di mana ekonomi hari ini memang cukup parah. Parah. Ekonomi, ya khususnya kita orang Aceh, baik u luwa ho meuhana urusan, droe ku u luwa dak meujeuet beudeuk mandum keudeh beutroe ureuëng Aceh. Hana urusan droe ku, maka jih sering geupeugah untuk Aceh. Watée ta-eu, apa kheun nyan biji-bijian atau padé, nyoe kon gohlom saré panen kan, ié bacut. Watée ka seuluruh ka panen, ka itreun yum padé. Ka bloe ata gob meuhai, nyoe meuh. Nyoe kan karab puasa, ureuëng meujeupet raseuki kan? Watée dua uroe teuk keuneuk meugang, ka iék meuh atau itreun. Bam itreun, pakon teuk lé ureuëng peubloe. Ka lheueh geupeubloe lé ureuëng mandum, ka iék lom. Nyan pih hana teunoe pih meuh nyan. Hék teuh masalah ekonomi uroe nyoe. Jih kalon tanyoe. Nyoe mak meugang gohlom nasi geutanyoe. Eh? Kiban bajée uroe raya aneuk miet. Teungoh tapike nyan. Malam teungoh taduek-duek keudroe teuh. Mak meugang gohlom. Ta-eu teuk sampéng rumoh geutanyoe ipuwoe kolokaih dua pintoe. Eh? Nyan darat ruweueng jeundela jih tanyoe. Nyang ka meulai han teunang, Iblih han teunang ju kan. Woe teuk, rupanya teungoh geuwoe suami geuh, deuh teungoh peutreun-peutreun nyan. Teungoh peutreun-peutreun bak moto kan. Nyan suami-suami memang biasa meunan jih 19 ngon 20 jih, toto keunan. Meunyoe peurumoh 19 lakoe 20. Aneuk 20 san teuk meunyoe na keunong. Geutamong teuk lakoe geuh han teunang nyan. Meunyoe Honda pupok pintoe-pintoe jih tamong. Brang. Kheun lé peurumoh geuh, "Ayah, peue jeuet meunan malam nyoe tamong?" "Hana paih, hana paih." Nyang keu ayah, pane paih. Itanyoe péng keu mak meugang hana. Ha, di mana aneuk miet ipat lom uroe raya ikeue nyoe. Ha, panyang that itanyoe mantong panyang ukeue nyoe, watée, tapi péng uroe nyoe persiapan tanyoe hana. Ini kak nyan, kak nyan, aneuk tanyoe kan, aneuk tanyoe. Hai memang tampé rumoh gobnyan kuwoe, keubah aku. Iroe ku si keudè keu meunoe cit hana paih ulée ku. Kuwoe kak nyan teungoh geupeutreun kulkas, meutamah hana paih. Geuduek teuk dua geumusyawarah dinan. Pane péng memang geucok. Peue urusan gob. Pane péng memang geucok. Peue urusan. Ilakoe pipah. Ke teujalok ku nyan. Péng hana beutôi. Nyoe, nyang ureueng inong pantang that peugah meunan, jih sigok-gok geupeuteumon droe keu jih. Bah kheun lé lakoe geuh, nyan péng hana beutôi. Ikheun lé peurumoh, nyoe. Hana beutôi péng. Peue pane beutôi nyan? Ureueng nyoe cing kalon nyang ubé na ureueng teungoh krisis that masalah ekonomi. Gobnyan kulkas geudoe, nyan hana beutôi péng beuneupatéh kée. Geujak teuk kak nyan gét tanyong bak ureueng laén lom. Hai, kak nyan beuklam geubloe kulkas, geupeugah lakoe lôn péng hana beutôi nyan. Geukheun lé kak nyan, péng hana beutôi kiban, phon soe jih peue péng ka abéh pajoh tikoh kiban. Hana muphom, maksud jih, béklah berburuk sangka. Gob ibloe moto bah ibloe keudeh. Gob ibloe Honda barô bah ibloe keudeh. Itanyoe beugét sangka mantong, bék brok. Nyan tapeugah teuk buleuen Ramadhan hana lé Teungku meutuah kareuna Iblih. Iblih ka abéh geuikat lé Allah Taala. Kiban muphom lé geuikat Iblih? Bang geuikat Iblih hana, itanyoe kadang droe teuh ka jeuet keu Iblih, peue taikat lom. Na model-model suami lam Ramadhan padub Indomie lé jakrong nyan na. Model peutamong yong ma lam kamba na. Nyoe hati-hati umi meutuah yang berbahagia. Makanya kita sambut bulan suci Ramadan dengan penuh keikhlasan dan keimanan ureuëng syik meutuah yang berbahagia. Neukalon syair ureuëng tuha geutanyoe jameun hana teusoe nan kak nyan. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Mari kita lakukan, walaupun lapar dan dahaga. Itulah perintah Tuhan yang wajib kita lakukan. Yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia, mari sama-sama kita sambut bulan suci Ramadan dengan penuh keikhlasan dan iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mi nyang meutuah yang berbahagia, baksa Ramadan, baksa Ramadan nyan brat that godaan umi. Geutanyoe suami, nyoe himbauan, himbauan. Tanyoe para suami, beuhana lagak jeuet peurumoh tanyoe. Peurumoh tanyoe, beuhana lagak jeuet. Lam Ramadan watée ureuëng inong ka geubeudôh keuneuk jak manoe, bék lé neusangak, i rumoh ka jeuet neuteubiet. Nyang beuneupatéh, nyang beuneupatéh. Sabab mupaloe, buleuen Ramadan, tanyoe peurumoh teuh hana lagak. Tapi buleuen Ramadan, watée geuteubiet imon nyan cukôp lagak. Sang bak mata teuh lagée Preity Zinta keu sang. Hana muoh, nyan cit ka na, nyan cit ka ipeugah. Nyoe meunoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe. Meunyoe iék birahi, nyan bateue pahala puasa. Hati-hati nyan. Sa dua nyan biasa cukup teuga pengaruh. Godaan luar biasa bak sa. Ya. Makanya baksa Ramadan nyan biasa tanyoe kayém tuwoe. Biasa. Karena baroe ban tapajoh makanan mantong baroe kan. Cok uroe baroe mantong tapajoh makanan. Tiba-tiba cok uroe nyoe ka hana tapajoh makanan lé. Sang mantong lagée baroe, lagée geutanyoe meunoe mi. Malam nyoe mantong taéh ateueh tika, mantong taéh ateueh spring bed, mantong na keuleumbu. Tahu tiba-tiba singoh ka mubée tanoh watée taéh. Nyan memang ureuëng maté mi, gohlom geuteupeue droe geumaté. Watée geubeudôh, peujeuet ka hana lé spring bed, ho ka keuleumbu lôn, ho ka nyoe pakon tanoh, nyan teuh akan teubaca keudroe, baru geuteupeue, oh, berarti lôn ka laén alam. Nyoe lagée nyoe cit dalam puasa umi. Sa Ramadan nyan seolah-olah tanyoe mantong lagée baroe, mantong jeuet pajoh makanan. Maka jih, ureuëng-ureuëng tuwoe lam Ramadan itu geupeumeuáh lé Allah. Lagée tuwoe hai geutanyoe, geutanyoe kan sering tuwoe lam Ramadan. Ladôm tuwoe, pajoh ju bu poh 9 beungoh lagée biasa kan nyan ju. Pajoh ju bu lé geuboh bu-bu padum kongkot nan, lé geupajoh geutamah lom, lé geutamah lom. Kheun lé gob, kuah-kuah beuklam hana tinggai geutakat kuah-kuah nyan abéh ka gleh mandum. Tanyong lé gob hana neupuasa droeneuh, Allah tuwoe. Kiban tuwoe nyan. Tikan yong ma ka sidroe teuh tuwoe nyan. Nyoe maka hati-hati ureuëng syik lôn dan geutanyoe-geutanyoe umi, adik-adik lôn ya, nyang gadis-gadis, aneuk-aneuk muda, nyan bak baksa Ramadan beuneupatéh lôn, baksa sa dua Ramadan nyan cukup teuga peungaroh. Aci neujak bak dapu sigoe ban patéh lôn. Aci neujak bak dapu, taeu peurumoh teuh teungoh ineuk rhah pingan, kana? Peurumoh teuh ineuk rhah pingan, kana sabon Sunlight, ya. Warna ijo, muble keudeh ijo. Watée geuplè sabon Sunlight, sang-sang bak mata teuh lagée sirup marjan ban patéh lôn. Nyang ban peungaroh watée sa Ramadan. Nyang keujeuet ulôn peugah lom nyang hana peunteng that bék neuduek i rumoh. Sabab peungaroh gawat that nyan. Hai meunyoe Sunlight sang-sang sirup bak mata teuh. Ilewat keuraleue Sang aneuk kurma bak mata teuh. Keuraleueb. Hayeue Iblih, Iblih watèe neuseutèl hayeue that-that. Itanyoe teuh, "Ya Allah, sayang aneuk kurma beuklam, soe tiek-tiek inoe." Padahai keuraleueb. Nyan hati-hati bak sa Ramadan biasa sering terjadi nyan. Maka jih hana penting-penting that geutanyoe kepala-kepala keluarga. Marilah kita hiasi Ramadan sesuai sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leubeh-leubeh watèe malam beudôh sawo lé phon, malam phon. Ladôm geutanyoe meunoe, sabab puasa jih wajéb phon niet, mi meutuah, ayah berbahagia, malam nyan niet bèk tuwoe. Deh lheueh tapajoh sawo. Lheueh tapajoh sawo. Dak meujeuet sawo nyan cit bak akhé, Umi. Karena Rasulullah neupeugah sineugét-neugét sawo itu di akhir. Akhir waktu meumakna poh 4 atau 4.30. Nyan paleng gét sawo. Bak sawo na neubri hikmah lé Allah berupa syafaat daripada pajoh bu sawo. Nyan luar biasa, Umi, bèk sampai hana. Walau dengan seteguk air. Niet nyoe keu sawo untuk lôn puasa singoh uroe dalam buleuen suci Ramadan, wajéb ateueh lôn karena Allah. Nyan niet. Lheueh niet nyan, enteuk meunyoe memang nyan jeuet keu niet puasa, neusambong ju keu niet puasa. Meunyoe hana lom niet puasa, bèk ragu-ragu. Oh, ilôn ka lheueh idéh, hanjeuet. Jéh niet sawo, nyoe niet puasa. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ya Allah, sengaja lôn niet puasa uroe nyoe, ya Allah. Lam buleuen suci Ramadan, ya Allah, neubri hikmah. Neubri, ya Allah, beu-ék lôn puasa. Nyan tamah ju doa inan. Lôn puasa karena Droen, ya Allah. Hana treb, ka imsak, lheueh imsak, azan suboh. Nyang hék teuh ureueng puasa, salah geutakwilkan, salah geuboh arti, geuboh makna. Karena dalam hadis Rasulullah neupeugah, éh ureueng puasa itu ibadat. Éh ureueng puasa ibadat. Jadi gobnyan malam ju lheueh geuseutat pajoh bu sawo poh 2, geuéh ju inan kunci pintoe-pintoe, limbot ngon ija limbot ju ngon gok kong, pajan geubeudôh, watèe karab buka puasa beudôh. Nyan cukôp mangat puasa lagèe nyan, Umi. Ladôm na nyang model puasa, hana seumayang. Puasa meutai gobnyan, kok gron puasa. Seumayang tan, kira-kira pat taneuk peuduek nyan? Nah, jadi tolong diperhatikan, ya. Ka lheueh taniet puasa, Umi, seumayang suboh. Mi, neuingat kalimat geusampaikan lé alim ulama bak lôn. Ék lôn tanggong jaweueb donya akhirat. Neuingat saboh. Geutanyoe meunyoe meuhajat keu gasien, geutanyoe meunyoe meuhajat keu gasien, éh lheueh seumayang suboh. Nyan meuhajat keu gasien nyan. Hana peue neumeudoa beukaya. Peulom iteumé lingkeue tuboh teuh lé mata uroe nyan. Iék mata uroe gohlom teubeudôh. Maka jih lheueh seumayang suboh usahakan bèk beudôh. Oh, bèk éh. Nyan kan keucukôp gét tanda haba lôn kan bèk oh nyan silap teuh. Bèk éh. Lheueh seumayang suboh bèk éh. Meunyoe meuhajat